Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋ maalu Honorable Umar Boni. Ali ye fono ɲiŋ baake kayiroo kono, ali maŋ teeɲaa kayira la, ali maŋ sutura la, ali maŋ deebaa la, ali maŋ na duwaa jaabi la, ali maŋ na tooɲ tima la. N na bii topic o miŋ ti wo le mu, opposition political parties are mute. That's why Adama Barrow is fooling around. No challenges from the opposition political parties. Yeah, because wo le mu political party lu, i la ɲaatonkoolu be deeriŋ ne, i be tenkundiŋ. Wo le na Adama Barrow a be tuluŋ kaŋ bankoo diŋolu la. And then, because a maŋ challenge soto, a maŋ challenge soto ka bo political party la karoo la, sako i la ɲaatonkoolu. Wo le mu a maŋ competition o soto. Adama maŋ competition soto de. I ye a loŋ mansa ka competition o soto ɲaa le be a la. So Adama maŋ competition o soto. Adama buka dete. Adama, bankoo diŋolu le la faŋo ka diyaamu. Yoo, bankoo diŋolu la diyaamoo te feŋ faliŋ na noo bankoo kaŋ. So Adama maŋ challenge soto, a buka dete. Feŋ buka a batandi ɲiŋ bankoo kaŋ. A buka nii toora kuu soto bankoo la samba ɲaa to. Adama ka nii toora soto kuu kiliŋ dammaa le to, wo le mu ate la siiraŋo ti. But Adama buka nii toora soto bankoo la samba ɲaa to. Mansa wo mansa niŋ a siita, ɲiŋ ne mu audio naaninjaŋo ti. Mansa wo mansa niŋ a siita, mansa wo mansa niŋ a siita, a bee niŋ a la feeroo le ka naa. Ali ka loo, ali ka a fo ko Yaya Jammeh le fatiyaata ɲiŋ ti, walla Yaya Jammeh tambita ɲiŋ ti. Ɲiŋ na palaanoo niŋ Yaya Jammeh la palaanoolu keeɲaa faŋo maŋ kileyaa. Ali ka a muta ko a ka Yaya Jammeh sinnoo le nooma. Hani ɲiŋ na fansuŋ sinnoo le naata. Ɲiŋ be bulariŋ a fansuŋ sinnoo le nooma, a be wo le taamandi kaŋ ali ye. Wo sinnoo ali tolu te wo loŋ noo la, hani niŋ ali ye a loŋ noo, ali te a kele noo la a kaŋ, because a pareeta ali kamma le. Feeroo fele meŋ fintita ali kaŋ i ye koteke. Ɲiŋ feeroo bota mintoo le? Ɲiŋ feeroo bota State House le kono. Ɲiŋ feeroo bota minister lelu bulu. Wo minister meŋ a bota i bulu, i ye a bondi i bulu daliili jumaa le kamma? I ko i be wuluu kasoolu dadaa la, ka i sika ka a dii moolu la puru niŋ i taata lopitaanoo to a si sooneyaa i bulu. Ali la detailsolu be suurariŋ wolu le la, ɲiŋ karte faŋo meŋ, ɲiŋ council karte faŋo meŋ ka naa, ali la detailsolu be suurariŋ wolu le la, puru ali ye jee loŋ a ye koyi ali la. Niŋ ali karanta ntolu fanaŋ niŋ kuŋolu be siiriŋ de. Wo detailsolu meŋ ali ka i je teŋ, niŋ ali maŋ wuluu a koolaa, a be maloo sii la ali ma, a be nimisoo sii la ali ma, meŋ te baayi noo la. Aduŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye, ali si a lamoyi baake, ali si a korosi baake, ali si a jiibee baake. Niŋ a pareeta, a ye ɲiŋ detailsolu bee taa fo a pareeta, a ye naa a muta ali bee siita dulaa kiliŋ to kar. Ali te mammaŋ noo la. A ka a ke muŋ ne kamma, muŋ ne be a bulu, a niŋ a ka muŋ ne taamandi, a niŋ a ka ali muta noo ɲaadii le? Ali taa ali ye ali faŋ kuyo soɲo la, ali ye jiibee, ali ye a ɲininkaa, fo ali be siloo je la, fo ali te siloo je la. Niŋ ali ye siloo je duŋ, ali ye luwo kuu ali faŋ ye, ali fanaŋ ɲanta meŋ ke la, ali ye wo ke le. Fo meŋ si ali kanandi wo sitoo ma. Ka ali siti dulaa kiliŋ, ka ali bee siti dulaa kiliŋ, ka ali siŋolu fandi, ka ali buloolu fandi, ka ali daalu fandi. Hani diyaamoo faŋo ali te a noo la, ɲiŋ ne keta ali la nuŋ ɲiŋ election karte faŋo meŋ tambita. Fo a bandiŋ koolaa a bee deyita. Hani niŋ ali ko ali be mammaŋ na, ali te mammaŋ noo la. Ali kana tuluŋ ali faŋ na, ali wuli, ali mammaŋ. Ɲiŋ i ka ɲiŋ registration, i ka meŋ fo ko wuluu kayitoo meŋ be a ɲininkaa, non, i be ali la detailsolu le ɲininkaa, karte fayo ka naa ɲiŋ KMC karte fayo maŋ fee a la. Ɲiŋ Kanifing Municipal Council karte fayo i maŋ tuluŋ a la. I niŋ Alieu Momar Njie bee be siiriŋ, i be ɲiŋ doroŋ ne batuŋ kaŋ. Ali ɲanta wuli la ali ye moolu sensitize. I ye kuu dii ɲiŋ kata moo bee niŋ i la wuluu kayitoolu le. Moo meŋ ye a la wuluu kayitoo soto. Lopitaani meŋ ye a loŋ ko boori te jee. Lopitaani meŋ ye a loŋ ko jaara te jee. Niŋ i kurunta kata i jaara mani le. Ite be muŋ ne kayiti taa la itolu bulu fo i be i la detailsolu bee ɲininkaa la? Feŋ wo feŋ be i la ID kaatoo kono. Feŋ wo feŋ be i la voters kaatoo kono. Feŋ wo feŋ be i la ID kaatoo kono, i ka a detailsolu bee le taa. A la numbasolu feŋ wo feŋ i ka a bee le taa, i ka wo muta, wo numbasolu le bi naa taama la, ɲiŋ karte fayi naa la, Wally Junior loota ɲiŋ ne fo ali ye. Wally Junior loota ɲiŋ ne fo ali ye, ali be a soosoo kaŋ, ali maŋ finti, ali maŋ a jaabi. Wally Junior nte moo feeyaaraŋ moo ti. Wo ali jiniyo, ali kana fee a la feeyaaraŋ moo ti, ali kana juta a la juta moo ti, a ka tooɲaa le fo ali, meŋ be ke la, a ka wo le fo ali ye. Ali je korosi baŋ, ali ye a loŋ, ntolu meŋ be banta jaŋ, ntolu ŋa a loŋ ne a ka meŋ fo, aduŋ ŋa a je ko wo le be taama kaŋ, aduŋ niŋ ali maŋ i loŋ, niŋ ali foota wo ko, nimisoo be ali soto la. Saama te feŋ fo noo la. A be niikuyaa la fo la banku diŋolu kaŋ. A be diikuyaa la fo la UDP diŋolu kaŋ. Woto biriŋ saayiŋ ali be wuli la, ali ye ali la keloo ke. Party baa buka sii ka i lamoyi. Party baa buka sii ka i lamoyi. Ali si ɲiŋ kuwo, ali si a korosi baake, ali si a kuwo miira baake, ali ye a kuwo tenteŋ baake, ali ye a jiibee ali faŋ fee. Ntolu te kuu noo la, kaatu alitolu le mu executive olu ti. Niŋ ntolu le be ali la palaasoo bii, n si makatoo bayi jee, meŋ tariyaata baa, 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 baake baŋ. Ŋa a miira n na forum, n na audio two ŋa meŋ fo, ko niŋ Bida be siiriŋ, ali kana fiɲoo muta. Niŋ i ye a je ŋa wo fo, ŋa a fo daliiloo le kamma. Adama Barrow ye nimisandoo meŋ ke ntolu la, biriŋ 3 years jot na fo ka naa tuku bii. A la agenda bee mu UDP dammaa doroŋ ne ti. Fo ka naa tuku fo ɲiŋ karte fayoo kono. A be UDP le kono, a ye n karaŋ ne, a ye n loŋ. N niŋ a meeta ɲoo fee le, ŋa a loŋ ne, a ye n loŋ, a fanaŋ ŋa n loŋ baake le. A ye a loŋ mune jata fasoŋ be UDP kono. Ate fanaŋ be mune jatayaa ke noo la UDP la. A ye a loŋ ne mune karannaalu be UDP bulu. Ate fanaŋ be mune feeroo ke noo la wo karannaalu la. A ye a loŋ ne mune kamfaa be UDP bala. Ate fanaŋ ɲaŋ na kunta la wolu la kamfaa to ɲaadii le. Ɲiŋ ne mu Adama Barrow la target ti. Hani niŋ a la kumakaŋolu kono fo ali ɲinata baŋ. A ko, saayaa wo le fisaaya foo ti. Saayaa wo le fisaaya foo ti, walla maloo wo le fisaaya ka foo. A ye ɲiŋ kumakaŋo, janniŋ kartoo be fayi la, a ye ɲiŋ ne fo. Ali ka jele a kuwo la. Ali yirita meŋ na, ali naata wo le tara jee. A ye n na mansayaa taa n bulu diyaa kuyaa kono. A naata a siita. N maŋ n na makatoo bayi noo pour ka ŋa n na semboo taa. N te a taa noo la bayiri niŋ n ko n be a taa la n be fitinoo le soto la. Bayiri a ye taamanseeroo meŋ foloo yitandi n na biriŋ a ye n na semboo buusi n na. A ye mune feeroo foloo yitandi n na, a ye semboolu yusi n kaŋ, ka n kele niŋ semboo la, ka tear gasoolu fayi n kaŋ, ka n mantoora. Woto ali kana a muta ko Adama Barrow. Ali kana a tuluŋ a la, Bida la meeyaa la bulaariŋ, moo kana a tuluŋ a feɲoo la. Ali ɲaŋ na a muta la siloo meŋ na, wo nte ɲiŋ siloo ti. Alitolu diyaamu te Adama Barrow muta noo la. Diyaamu te Adama Barrow faandi noo la mansakundaa la. Diyaamu te a la maraloo baayi noo la. Tooɲaa maŋ diyaa, bari n ka tooɲaa le yitandi ali la. Ali ka a muta ko Adama Barrow foota Gambia la, a maŋ faa la de. Ali ka a muta ko a koriita a la mansayaa la, a maŋ kori a la mansayaa la. Niŋ ntolu ŋa kuma kiliŋ fo, ate ka kuma fula le jiibee wo duuma la. A ɲaŋ na n na wo kumoolu faniyaandi le ɲaadii, ɲiŋ ne mu a la dookuwo ti. Niŋ ali ye ali daa loo meŋ kaŋ, ate ka tara deeriŋ ne, a te diyaamu la. Bari a ka tara wo deewo nte dee kensoo to, a be dookuwo la duuma, a ka meŋ taamandi. A ka wo taamandi ɲaadii le, ka n na kumoolu ke muta ka i faniyaandi. N ka mennu bee fo a ma, a ka ntolu faniyaandi le, waati wo waati, ɲiŋ ne mu ate la dookuwo ti. So alitolu ye a muta ko komeŋ a maŋ moo, a moota ko, ɲiŋ ne moota ko, ɲiŋ ne moota, ɲiŋ ne moota hani tenkulu kuŋo ti. Adama Barrow le moota hani tenkulu kuŋo ti, ali ka a muta daameŋ, niŋ ali ka ali baa saŋaritoo muta la, a be ali bee barama la ali buloo to de. Ali n na eleksionoo jiibee, a tambita sila jumaa la? Aniŋ bataa meŋ keta moo la meŋ ye a loŋ ko moo maŋ mammaŋ noo ka taa, ka mammaŋ noo ka jiijaa. Muŋ ne ye a tinna executive be keeriŋ, niŋ i ye a je n ko ali be keeriŋ, ali maŋ mammaŋ? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ mammaŋ noo? Ali je jiibee, ali je korosi, ali je ɲininkaa, Mandinka diŋolu mu ali ti meŋ be keeriŋ, ali ɲanta wo loŋ na le. Yoo, n muruta naŋ koteke audio number 2. UDP, n be ali hakkiloo bula la meŋ na foloo ke UDP la executive olu. Wo ali jiniyoo a ka finti le, a ka diyaamu, ali buka ali fayida ke a la kumoo la. Aduŋ Gambia tonkoŋ naanoo bee, feŋ feŋ be UDP kono, niŋ wo ali jiniyoo diyaamuta i ka a loŋ a ka meŋ fo. Bari fo atolu executive olu ka wo ali la kumoo moyi le, fo ali buka a moyi baŋ? N be ali ɲininkaa la wo le baake. Niŋ ali ka a moyi, ali si finti naa ali ye Gambia diŋolu jaabi, ali ye UDP diŋolu jaabi ko ɲiŋ ne be keeriŋ. N be ali daani na wo la, ali si wo kalamuta baake. UDP, ali ka a nantu nimisoo kono waati wo waati. UDP, nte feŋ wo feŋ fo la, n be UDP la executive olu le fo la. UDP la executive olu, ali ka a nantu nimisoo kono waati wo waati. Ali la dookuwo meŋ ke, ali bula a nooma, ali ye bo siiriŋ officeolu kono, ali finti, ali ye ali la dookuwolu ke, ali ye moolu muruŋ muruŋ, mennu ka diyaamu ali ye doolu ɲininkaa, mennu ka diyaamu ali ye futa doolu ma, mennu ka diyaamu ali ye a loŋ jumaalu le mu wolu ti. Nimisa wo nimisa be UDP kono bii, niŋ tooɲaa m be a fo la bii, a maŋ fo UDP la executive olu ko. Kaatu nimisoo meŋ be Gambia diŋolu la bii, a nimisoo semboo warabaata le. Ŋa n na karte kesolu le sika, ŋa a sika, ŋa a fayi pour UDP ɲaatonkoo si a ye tambi. Muŋ ne, alitolu be muŋ ne la nuŋ? Alitolu be muŋ ne ke kaŋ nuŋ? Kaatu m maŋ ali je rawon na, m maŋ ali je ali ka taa election dulaalu to, m maŋ ali je ali ka kontaakolu soto dulaa to. Ŋa ali je le ali bee be siiriŋ office to, ali ka resultoo le batu. UDP la keloo tambita pour ali ye sii buŋo kono. UDP la keloo tambita pour ali ye sii office kono. Tooɲaa maŋ diyaa de, bari m be tooɲaa le fo la de, meŋ be keeriŋ n ka wo le fo, kaatu ɲiŋ kuwo nimisoo buka bo moo la. I siita luŋ wo luŋ i ye a miira, i si nimisa kutoo soto a kono. Alitolu ye Adama Barrow, ali ye a muta meŋ ti, wo nte ate, ali maŋ a muta meŋ ti, wo le mu a ti. N na audio foloo biriŋ janniŋ electiono be sii la, n loota ŋa a fo ali ye. Ali kana Adama Barrow muta ko, alitolu ka a muta ko komiŋ a maŋ futa, alitolu ka a muta ko a la hadamayaa maŋ futa. Adama Barrow la hadamayaa futata Gambia diŋo bee ti. Ate le moota Gambia diŋo bee ti. Ate le fahamuta Gambia diŋo bee ti. Muŋ ne na m be wo fo la, ali n ɲininkaa jee la. Adama Barrow ka finti ka a buloolu niŋ yiroo siti, ali fo Gambia diŋolu, ali faŋo be siiriŋ, ali ye a bee ke diyaamu kenseŋo, diyaamoo te Adama Barrow samba la dulaa to. Ɲiŋ diyaamu kenseŋo te a samba la dulaa to. Ali si diyaamu fo sanji 10. Adama Barrow, ali ɲanta a la diyaamoo te a yelemandi noo la. Aduŋ niŋ ali ka a muta ko Adama Barrow faata mansakundaa la, a maŋ faa mansakundaa la. Bii de a be diyaariŋ fo ka tambi saama la. Ali si jee korosi baake. Bii de Adama Barrow be lafi la mansakundaa la ka tambi saama la. Ali ka a fo Adama Barrow te bankoo samba noo la. Hani ali si diyaamu fo labaŋ, fo duniyaa bee ye diyaamu, Gambia diŋo bee ye diyaamu. Ali si diyaamu janniŋ diaspora, ali bee si diyaamu fo ali ye bataa, ali te Adama Barrow samba noo la. Meŋ be a bulu, wo le be a bulu. Pour ali si jee kalamuta. Ali ye a bula daameŋ, ali a bondi jee. Ali maŋ a muta daameŋ, a be wo le to. Ali kana tuluŋ Adama Barrow la, Adama Barrow nte tulundaŋ feŋ ti. Niŋ bii de a be siiriŋ, kana feɲoo muta. Niŋ bii de a be siiriŋ, ali kana feɲoo muta. Assalamu alaikum. Dramé Kanji Santam Fara. Dramé, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la baake. N be i niŋ i la moolu bee kontoŋ na. Biri kafuɲoo kata baadiŋ baalu bee kontoŋ na baake, baake faŋ ne. N be Sankalaŋ Maroon de Trout, a la furuŋo moolu fanaŋ bee tentu la, n be i jayi la. N be Lansaŋ Koncey, n be a la furuŋo moolu bee jayi la, n be i tentu la baake. N be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be finti la Gambiyankoolu kaŋ domandiŋ doroŋ, ŋa kuu doolu bondi ɲoo kono, moolu ye a, ŋa a fayisa moolu ye, i faŋolu ye a jiibee baa a kuwo talaa la ɲoo teema ɲaadii le. Gambiyankoolu, n be a foloo la UDP la, UDP. UDP political party o, n be foloo la wolu to. Ŋa naa labaŋ bankoo diŋolu kaŋ. N be foloo la UDP la executive le kono. Itolu le mu n na alifaalu ti, itolu le be ɲaato fanaŋ. Woto niŋ ŋa kuu sobi, i ye a bo n kaŋ wo, i maŋ a bo n kaŋ wo, n be a fo la i ye ne. Niŋ i ye a bondi noo n kaŋ, niŋ i ye n na kumoolu muta noo, niŋ i maŋ n na kumoolu muta noo, silaŋ meŋ naata finti wo kono, wo nte ntolu la problème wo ti koteke. Tooɲaa la, ntolu meŋ be jaŋ ka diyaamu teŋ, n be diyaamu kaŋ faasaaroolu la, banku diiyaa kaŋ, aniŋ UDP patiyo ka a faasaa, aniŋ n na ɲaatonkoo Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. N be wolu kaŋ wulindi, wolu ka n diyaamundi fanaŋ. Bari butuŋ niŋ ŋa a tara kumoolu ka finti, a ka futa itolu ma, fo i la londoolu be a kono le baŋ, fo i la londoolu te a kono baŋ, fo i la londoolu siita a ma baŋ, fo i la londoolu maŋ futa a ma baŋ. Niŋ itolu maŋ a loŋ, niŋ n be a fo la i ye, i ɲaŋ na bula la n nooma ŋa ɲoo faasaa. Kaatu Mandinkoolu ko kuduŋ bulalaa bee mu ŋaniya kiliŋ ne ti, wo le ka n duŋ ka kumoolu yitandi i la. Woto UDP la executive olu, ali kana jutu moo la UDP patiyo kono. Ali kana jutu ɲiŋ diyaamulaalu la fanaŋ UDP patiyo kono. Niŋ ali jututa i la kumakaŋo la, ali be great mistake le allow la meŋ be koleyaa la baake. A koyita ali la le ko bii UDP be temboo meŋ to bii, n na mansakundaa le be looriŋ, bari muŋ ne ye a tinna n na mansakundaa te ntolu bulu, muŋ ne mu a daliiloo ti, ŋa ali ɲininkaa jee le foloo. Walla ŋa a bondi ali ye ɲoo kono, ali ye a loŋ muŋ ne mu a daliiloo ti. Donald Trump la salary, a bika a taa, a ka a dii fuwaaroolu le la. Donald Trump, a ka a la salary 40,000, ŋa a miira 400,000 dollars. I ka a joo wo la saŋo bee. 400,000 dollars. I ka a joo wo la saŋo bee. Niŋ n maŋ ɲina, niŋ n maŋ ɲina, niŋ n maŋ ɲina, minnu be America, let them put me through. Niŋ n maŋ ɲina, minnu be America, let you people put me through. Okay, Donald Trump la salary, a bika a domo, a ka a bee dii fuwaaroolu le la. A ka a bee dii fuwaaroolu le la. Fo Adama Barrow be wo ke la le baŋ? Adama Barrow te wo ke la. Ka i la salary bee dii fuwaaroolu la, Adama te wo ke la. All right. Donald Trump, a te America ke la noo a taa ti. Biriŋ a lafita wo wulindi la ka America ke a taa ti, Amerikanoolu ye a bondi le, i maŋ wo ke dii. A niŋ a la beteyaa ɲaa wo ɲaa ka kodoo dii fuwaaroolu la. Bari America lafita a ke la a taa ti le ka a bondi. Moo bika bankoo ke i taa ti, ka bankoo karafee la le. Adama Barrow be bankoo samba ɲaameŋ, samba kaŋ ɲaameŋ. America la president wo ɲaama maa Joe Biden a ka America samba wo le ɲaama. Niŋ a ke soomandaa wulaaroo i be a bondi la. So ali ka Gambia niŋ banku doolu laa, ali te niŋ i laa la noo. I la policy niŋ i la administration niŋ Gambia fata baata le. Gambia la policy miŋ be Gambia kono, a bika Gambia samba, a bika taamandari taama kaŋ. Individual interest be bankoo samba kaŋ. Moolu fansu miiroo be na bankoo samba kaŋ niŋ wo le la. Bankoo la luwaa miŋ be jee, niŋ bankoo la policy, i bika bankoo samba niŋ luwaa la, i bika a samba niŋ policy la. I ka a samba niŋ i fansu miiroo la, i la kunkuli miiroo, Adama Barrow ka na bankoo samba niŋ wo le la. A niŋ saami seefoo miŋ retire ndi. Leetaroo kono a safee jee le, nte Adama Barrow, nte le ŋa i retire ndi, aniŋ bankoo la luwaa section ten ten, a safee wo le ɲaama. A ko Adama Barrow. Adama Barrow te moo retire ndi la noo. Bankoo la luwaalu si moolu teyandi noo. Bari fo a ɲanta ke la wo le ɲaama baŋ? Hani, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. So ali ka Gambia niŋ duniyaa bankutonkoolu la, aniŋ Senegal. Moo doo naa ko, haa, Senegal fele, jee le be boŋ kaŋ jee. Senegal niŋ masiŋolu le ka tara Dakar kono. Niŋ samaa busata moolu la suwolu kono, niŋ a ye daameŋ batandi, i ka masiŋolu taa i ye a fix. Masiŋo ka siyo wuli ka a fayi baa kono. Senegal ka wo le ke. Ali a fo n ye jamaa le ye masiŋo je jaŋ, mansakundaa la masiŋo, walla soojaaroolu minnu be bankoo kaŋ, i ka taa i ka moolu kanandi, ka jio taa ka a wuli, ali a fo n ye muntoo. Adama faŋo bulata wo jiyolu kono, a taata loo jee, a ko a ka moolu le fake. Bari masiŋ te jee miŋ ka a wuli. Niŋ Sirifo Sonko Damali Bali maa taata loo jiyo kono, a fanaŋ ka a be taata loo jiyo le kono. Wo ye a miira moolu be a danku la, moolu te wo janku la. Wo ye a muta ko jeenoo le mu office kono dookuwo ti. Bari a be koyi la le. So, bankoo Gambia be teŋ ne, Gambia niŋ banku maŋ muliyaa. America la baluwo be sooneyaariŋ ɲaameŋ, America la pensionoo be sooneyaariŋ ɲaameŋ, America la taarambuloo be sooneyaariŋ ɲaameŋ. America ye bankoo diŋo respect, a ye i buuɲaa, fo a ye lunteŋo respect, a ye i buuɲaa. Lunteŋo kunta jee be dookuwo le ka kono seke ya do topatoo. Gambia maŋ wo soto. Gambia la mansakundaa maŋ bankoo diŋo respect, a maŋ i buuɲaa, a jutu te i la de. Anduŋ wo le ka mansakundaa samba, wo le ka a balundi. Ntelu le be Adama Barrow balundi kaŋ, ali si wo loŋ. Woto NPP nkoolu, ali si Adama support ɲaa wo ɲaa, a maŋ ɲaŋ na tambi la atolu la, atolu miŋ ka Adama joo, aniŋ bankoo diŋolu. Ŋa landuŋ ɲoo kaŋ Adama bondi. Bankoo be tiɲaa le kaŋ. Bankoo be kasaara kaŋ ne, bankoo kasaarata le, a tiɲaata fanaŋ. Niŋ n maŋ laa ɲoo kaŋ ka Adama bondi, Adama Barrow ɲiŋ bankoo tiɲaata, miŋ be sii la dookuwo be koleyaa la a bulu le. Bii ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti. Assalamu alaikum, ali baadiŋ lom, Honorable Umar Boni Dabo. Miŋ fo la bankoo diŋolu ye, wo le ɲiŋ ti ko, bankoo la beteyaa niŋ a la tiɲaa mu bankoo diŋolu bee la responsibility le ti. Komi ntolu le be tiɲaa kaŋ, mansa miŋ be ŋa tambindi, ntolu la naamoo miŋ ka a joo, n ka ate kerefa joo, n ka a la depenseolu dii a la, ate be diimaa le kono, motoo free, feŋo bee free. A fele a be buŋ kono, jiyo te a batandi la, jii boroo te duŋ na a kaŋ wo buŋ kono, kaatu ntolu le taa mu wo ti, ntolu le ŋa a ke jee. Ntolu le ka naamoo joo, n na koridaa naamoolu, n na koridaa miŋ be boyi kaŋ bii, Adama be siiriŋ, a be jele la, a be cuu domo la, a be kunkeleŋo domo la, a be a suusuu la. A ye ntolu tu wo buŋ boyiriŋolu kono. Wo buŋ boyiriŋolu la kodoo, Adama Barrow be joo kaŋ wolu la bii. Wo moolu minnu be bataa kono, i maŋ baluwo soto, i maŋ feetoo fatoo soto. Samaa ye i la feetoo fatoo niŋ i la baluwo bee tiɲaa. Bii i be miira la niŋ i kontonta i te siimaŋ na, walla i te siimaŋ na i te daasaaba la, bari i ka kontoŋo dammaa le ɲaasii. Moolu be i maakoyi kaŋ, Adama Barrow be siiriŋ a buloo laa ɲoo kaŋ, ntolu le be bataariŋ, ntolu niŋ NPP bee. Bankoo bee le be bataariŋ ɲiŋ problemoo kono. Woto bankoo bee le ɲanta laa la ɲoo kaŋ ka Adama Barrow bondi ɲiŋ silaŋ kaŋ. Niŋ i ye a je Adama Barrow le ye ɲiŋ bee saabu, mansa miŋ be maraloo la, ate le ka bankoo diŋolu suppress, ate le ka i faa dake, ate le ka i mantoora, kaatu ate le ɲanta bankoo la life niŋ a la property protect la. N lafita bankoo diŋolu ye ɲiŋ ne loŋ. Moolu ka naa a fo ko duniyaa, ɲiŋ ye duniyaa bee le beŋ. A ye duniyaa bee beŋ, ntolu ŋa Gambia le je, mansakundaa le ka tara jee ka bankoo diŋolu le maakoyi. Mansakundaa ka loo ka bankoo le kanandi, ka bankoo dookuu. Gambia mu sila kiliŋ, sila kiliŋ. Saatee kiliŋ ne warata Gambia bee ti, a moo siyaata Gambia bee ti. Gambia maŋ dookuu noo. Tubaaboolu miŋ ye a loŋ ko moolu be a fo la ko Amerika ɲiŋ ka ke jaŋ ne, ɲiŋ ka ke jaŋ ne. Ali a fo n ye. Miŋ ka ke Amerika, wo te haajee la ke la Gambia kono jaŋ. M bee be faa la daki. Bari Amerikanoolu ka muŋ dookuu le ke jee? I la soojaaroolu ka muŋ dookuu le ke jee niŋ flood be Amerika? Flood niŋ a be Amerika, Amerikanoolu la plane le ka tii santo, ka moolu rescue from that flood. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, flood miŋ faŋ ka ke Amerika, most of the time, dulaa jamaa bi jee Europe niŋ Amerika kono, baa le ka duŋ saatee kono, baa. Bari komi samaa dammaa le be busa la, a ye saatee tiri kuura, wo maŋ siyaa in America. Foɲo baa, foɲo baa, wo le ka dulaalu tiɲaa baake tubaabu duu bankoolu kaŋ, foɲo baa. I ye a loŋ moo te foɲo control la noo. Moo te foɲo control la noo. Wo foɲo baa, wo le ka naa, a ka naa baa busa, aniŋ baa, a ka naa baa kuura, a ka naa dundi moolu kaŋ saatee kono. I ye a loŋ moo te wo control la noo. Bari tubaaboolu ka katoo bee ke, i be wo jiyo control ɲaadii, hani niŋ a tara duŋ baa le mu. I ka feeree bee ke, i be moolu rescue la wo jiyo kono ɲaadii. I ka feeree bee ke, i be wo moolu replace la muntoo le to. But i displace la, so they need to be replaced. So i be replace la ɲaadii le. I ka ɲiŋ ɲantoo bee be i bulu le. I ka sooma ɲaasii niŋ i be dookuwo ke kaŋ. Hani i la saloo katita, a te waati sii la wo saloo be dookuu la diyaakuyaa. Immediate effect saloo be dookuu la. Wo tiɲaaroo miŋ naata, hani i maŋ foɲoo niŋ baa stop noo, bari i ka feere ke, saayiŋ niŋ foɲoo naata, a la tiɲaaroo be daŋ na ɲaadii le, a be mitigate la ɲaadii le, wo lemu to reduce the damages of the, you know, the thunder. Sorry, the feŋko, the hurricane. To mitigate the damage of the hurricane. I be a la damages ɲiŋ, you know, mitigate la ɲaadii le, wo lemu i be a tala la ɲaadii le, because i te a ke la noo. Bari samaa ye busa bankoo kaŋ. Gambia ka samaa soto kari saba. Kari saba i ka samaa soto wo le la. Moolu sankari 12 i ka samaa soto. Samaa be ka tooroo miŋ ke wo le la. Gambia kari saba. Kari konontoo bee mu dry season le ti. Ɲiŋ kari saboo samaa ka Gambia toora, fo a ka i displace, fo a ka i la buŋolu boyi, fo a ka i la feŋolu tiɲaa. No, mansakundaa la fault lemu, my dear friend. Mansakundaa le ɲanta tight security ke la disaster la karoo la, ka disaster je ko alandaaroo le mu, bari doo maŋ ke alandaaroo ti, wo man-made le ti. Disaster doo bi jee man-made le mu. Hazard mu man-made le ti. Hazard is man-made. Wo le mu ka dinkoo siŋ siloo kaŋ, walla i ye jooraŋo landi siloo kaŋ, moolu ka takaa a la, i ka barama. Walla i ye taa, komi i ka miŋ fo, i ye buŋo loo jiiboori siloo kaŋ. Niŋ jiibooroo naata, a ye i la buŋo boyi. I ye a loŋ wo man-made le ti. Ok, saayiŋ bari jiibooroo miŋ i ye buŋo loo jiibooroo miŋ kaŋ, siloo miŋ kaŋ. Niŋ mansakundaa fanaŋ ye a la siloolu dookuu a ɲaama, samaa te ke la noo ite la suwo kono, wo samaa miŋ keta ite la suwo kono, a ye i la buŋo boyi. Erosionoo miŋ ka naa wo niŋ wo dulaa la ka duŋ ite la buŋ kono ka a boyi, because i be erosionoo siloo le kaŋ. Wo erosionoo maŋ dandulaa le soto. A maŋ blockage le soto. Wo le ɲanta ke la drainage ti, niŋ a futata siloo kaŋ a bee duŋ wo jiiboori dinka baa kono. A ye boyi. Saayiŋ a te futa la, a ɲanta futa la daameŋ, a si ko naa a si buŋo boyi jee. Gambia maŋ ɲiŋ planoolu soto. Wo le Adama Barrow be ɲiŋ miŋ fo ka a fo a la diyaamoo kono le. A ko drainage-olu be siŋ na le December, kodoo ka naa le. Woto m be miŋ fo la, wo le mu tooɲaa ti, minnu ka a fo ko Senegal be teŋ ne, ɲiŋ ne be teŋ ne. No, Adama ye a loŋ ne ko drainage-o le ye a tinna moolu la buŋolu ka boyi. Niŋ maŋ, Gambia dooyaata baake le. Gambia sila kiliŋ. Samaa be bo la jaŋ, a bi naa, a be siloo cross la. A ka cross la ka taa daameŋ boyi, niŋ a dunta jiiboori dinkoo kono, a te futa la wo to. Gambia dookuwo sooneeyaa baata le, n ko sila kiliŋ de, sila kiliŋ. I ka Gambia sila baa kiliŋo le muta fo Basse kak, fo Koyina. So, mansakundaa le be bankoo diŋolu tiɲaa kaŋ, ate le be bankoo diŋolu kasaara kaŋ, ate le be disaster semboo warandi kaŋ jaŋ. Moo te fo noo niŋ samaa muta la noo. Bari erosionoo moo si wo muta noo le, wo le mu jiibooroo miŋ ka bori, moo si wo muta noo le. Because ntolu la jaŋ baa nene maŋ duŋ saatee kono. Baa nene maŋ flood fire duŋ saatee kono. Niŋ wo keta n ko ntolu bee le bi taa laakira. Baawo ntolu te prevention soto la noo. Soojaaroo miŋ fo ɲanta ntolu soolu be bori la le. Bari Europe niŋ America n ka a je le baa ka duŋ saatee kono. India baa ka duŋ saatee kono. N ka a bee je jaŋ. So, wo te ke la noo jaŋ. N ka naa, n lafita miŋ fo la jaŋ, wo le mu ti ko, bankoo diŋolu ka naa i la bankoo niŋ banku doolu la, banku doo be teŋ ne, ntolu ɲanta ke la teŋ. Ok, niŋ i ko ɲiŋ ka ke America le. So, wo le miŋ ti a ɲanta ke la Gambia fanaŋ kono le. Bari America taa niŋ jaŋ taa fatata le, jaŋ mu samaa sanji 3 le. All right, saayiŋ woto America, i ka i la banku diŋolu joo le. I ka i la banku diŋolu la ɲantoo dii la le. I ka i la banku diŋolu la jaatikendeyaa dii la le. I ka i la banku diŋolu la freedomoo dii la le. I la mansakee be dookuu la, a maŋ bankoo ke a taa ti. Donald Trump, saayiŋ a be moo bayi kuwolu to, aniŋ ka moo tilimbaloolu employ. Saami la seefoo, Saami seefoo, Adama Barrow ye safeeroo ke jee le, Office of the President ko, i ye a retire-ndi le, komi saayiŋ i ye ate retire le. I be seefu doo le ke la jee, i ye ate bondi le. Saami seefoo fanaŋ bondi le. Brikama seefoo ne, Saami seefoo bondi le, Gunjur seefoo bondi, a tuta Kombo East le la, aniŋ Foni banku fula. Ŋa ɲiŋ fo ali ye janniŋ ɲiŋ waatoo maŋ sii. Adama ka naa wo le la, a te dookuu ke la de. Dookuu te keriŋ Gambia kono right now, dookuwo bee be looriŋ ne. Saayiŋ a be n kodoolu le noo kaŋ minnu be banta puru wolu ye naa. Niŋ wolu naata ko moolu ye n ka naa dookuwo la, pakete ka ate banna a kodoo bee domo. A te dookuu la, dookuu te keriŋ Gambia kono de. N ko ali ye niŋ a maŋ ke ɲiŋ OICC le faŋo be looriŋ ne, m be temboo miŋ to saayiŋ. A ko daameŋ ye a loŋ ko ate kamfaata, wo tardeeta le, wo be looriŋ ne faŋ. I ko miŋ ye i dimi, wo siloo be tardeeriŋ ne. Wo maŋ dookuu saayiŋ, wo be looriŋ ne faŋ. Ali taa wo siloo jiibee a ka be dookuu kaŋ ɲaameŋ. A be tapaleyaa dookuwo dammaa le ke kaŋ jee, ka n na kodoo bee domo doroŋ. So, wo le naŋ ka ali ko opposition le ka bankoo faliŋ, wo le ɲanta ɲiŋ bee follow up la. Ka taa jee ka a jiibee ka a monitor, ka a fo International Bank ye ko, aniŋ World Bank, aniŋ Islamic Bank, ali be ɲiŋ bento kaŋ kodoo la, bari a maŋ tara feŋ ke kaŋ bankoo kaŋ. A be bankoo la naafuloo tiɲaa kaŋ ne. Opposition le ɲanta ka ɲiŋ kele ka a bo. Itolu le ka bankoo bondi problemoo kono. Tiɲaari jamaa le bi jaŋ, moolu be deeriŋ a kaŋ de. Tiɲaari jamaa le bi jaŋ. Kodi jamaa le tiɲaata jaŋ. Naafulu jamaa le kasaarata jaŋ. Adama Barrow le commissionoo loo jaŋ ko Yaya Jammeh tiɲaaroo le ke. Adama Barrow le Janneh commissionoo loo jaŋ ko Yaya Jammeh suuɲaaroo le ke a niŋ a la moolu. Naata moolu sindi, i sonta ko i ye wo le ke. Adama Barrow le TRRC londi jaŋ ko i ye moo faa le, moo buutee le ke. Wolu sonta ko i ye moo faa le ke, i ye moo buutee le ke. Niŋ miŋ be diyaamu la, Yaya lanki, Yaya lanki, Yaya faŋo maŋ kumandi ka ɲininkaa. Bari i bee ko Yaya lanki. Yaya problemoo bee, i ye a bee ke Yaya Jammeh taa ti. Anduŋ Yaya Jammeh moo nene maŋ sii ka a ye moo le faa a soo kidoo la, a buŋ kidoo la, walla a taata kodi suuɲaa la. Bari mansa la responsibility bankoo kaŋ, ate le marata ɲiŋ moo bee la, ate tiɲaaroo, ate le ka a baŋ, ate le ka kendeyaa londi, ate le ka dookuwo ke, ate le ka dookuntaŋyaa fanaŋ saabu. Wo le naŋ niŋ feŋ wo feŋ keta bankoo kaŋ, responsibility bee ke mansa taa ti. Woto feŋ wo feŋ be bankoo kaŋ, niŋ tiɲaaroo loŋ, konnanteyaa miŋ be bankoo kaŋ, naafulu suuɲaa niŋ corruption be mansakundaa departmentolu to. Moolu minnu be kodoo suuɲaa la fo Adama Barrow ye samba TRRC Yaya Jammeh waatoo. Adama Barrow fanaŋ waatoo kodi suuɲaa be mansakundaa kono wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ saayiŋ wo maŋ tara soto Yaya Jammeh waatoo. Corruption miŋ be jaŋ, tilimbaliyaa miŋ be jaŋ, a maŋ soto Yaya Jammeh waatoo. Woto feŋ wo feŋ ka ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ bii, Adama Barrow le be a bee kooma, ate le responsibility a bee la, ate le be ɲiŋ moolu sembentuyaa kaŋ, ate le be balandiŋ bankoo diŋolu fee, suuɲaaroo niŋ corruption be keriŋ, ate le be a sembentuyaa kaŋ. Niŋ i ko Yaya Jammeh le ye moolu faa, ate le ye naafuloo bee suuɲaa. Fo i ka a la koridaa niŋ motoolu sisa, a ye miŋ dii moolu la, i ka a la tarakitoo taa moolu bulu. Woto Adama Barrow fanaŋ be wo kuu kiliŋo le ke kaŋ bankoo kaŋ. Kaatu ate le marata bankoo bee la. Ate le ka bankoo supasi. Ate le mu high authority, VIP. Ate le be moo bee santo. N ko a ye bankoo korosi, ŋa semboo doolu dii a la puru a ye moolu tomboŋ. A ye minnu tomboŋ, bii wolu le be suuɲaaroo niŋ tapalaa, wo le mu cabinet, wo le mu ministersoolu, cabinet ministersoolu. Bii wolu le be bankoo la naamoo bee tiɲaa kaŋ. Kaatu kodoo ka dundi wo bundaa la, a kana jii duuma. Kodoo ka dundi minister le buŋ kono le bundaa la, a kana jii duuma. Woto tiɲaaroo meŋ be keriŋ, itelu le be a bee tiɲaa kaŋ, i be balandiŋ. Poste be minister jamaa le koto. Poste be minister miŋ koto, tiɲaaroo bi jee le. Woto wo kodoo ka dundi wo minister la bundaa la ka taa port. Woto tiɲaaroo miŋ bi jee, minister le ye a bee cause aniŋ Adama Barrow. Adama be le bankoo tiɲaa kaŋ, niŋ ŋa a bondi a fanaŋ ye, Yaya Jammeh a ye miŋ bee fo Yaya Jammeh ma, wo kuu kiliŋolu bee le be fo la Adama ma, anduŋ a la moolu be prosecute la le, a la moolu be sisi la le, ate fanaŋ feŋolu bee be sisi la le, a la naafuloo fanaŋ bee be sisi la le. Ɲiŋ bankoo be tiɲaariŋ baake le. Ɲiŋ bankoo kasaarata baake le. Bankoo diŋolu si wo loŋ. Jiibee, 40 million ne dunta Banjul. 40 million ne dunta jee. 40 million miŋ dunta jee, a feŋ ne maŋ daraaba dulaa, a bee tiɲaata le. Niŋ opposition ye noo ka follow up ke bankoo ko, Adama Barrow ye bankoo la naamoo le tiɲaa. A ye 40 million miŋ ye a loŋ ko i ye a donta, a kasaarata le. Dookuu maŋ ke Banjul. Adama te donor soto la noo outside world puru ka naa duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ko a ka naa dookuwo la. Because Adama buka dookuu ke. Bari opposition te diyaamu la i ye, i be i ɲaa kasi la a la le. Wala Adama Barrow be dontoro kodi doo noo kaŋ. Kodoo be kasaara la 669 million le. 669 million miŋ Adama Barrow la mansakundaa ye a tiɲaa. Le kodoo le. I be deeriŋ tek moo bee ɲinata wo la saayiŋ. Moolu ɲinata dookuwo la miŋ jiita airport. Dookuwo miŋ jiita airport, hani bii bankoo diŋolu ɲinata a la le. I be moolu samba la kiiti la kilo 3, kilo 4. Dookuwo miŋ jiita airport o to. Mansakundaa be miŋ koomaa le. Opposition ye i dee ɲiŋ kuwo fee le. 669 million ye i dee a fee le. Wo le ka diyaa Adama ye, wo le ka Adama maŋ challenge soto. Adama maŋ deke kuu soto miŋ ye a loŋ ko miŋ be a batandi la ɲiŋ silaŋ kaŋ. Adama ka a je le ko bankoo diŋolu dammaa le ka diyaamu. Wo le hani i ye a neŋ a ka a ɲaa kasi la. Minnu ɲanta Adama batandi la wolu be deeriŋ. Bari niŋ wolu diyaamuta bii, hani donoo miŋ faŋ ka naa, a ti naa. Dontoroo miŋ ka a soto i te a soto la. Because a buka ntolu nafaa feŋ na, n na kodoo bee ka tiɲaa le. Wo le n ko ali ye ko, bankoo diŋolu ɲanta hakkiloo tu la baake le. Ntolu le ɲanta Adama bondi la saayiŋ, ntolu miŋ be naamu joo la, ntolu be bataariŋ. Ɲiŋ ɲaatonkoolu ka kodoo le ɲini a bulu, niŋ i ye a soto i ye a ke i la account to i ye baluu. Bari ntolu miŋ be kooma, n buka a soto, n ka struggle ka naamoo joo. I ko naamoo taa koteke ka itolu soo a la. Itolu niŋ i la dimbaalu ye taa baluu kuwo naamoo la. I be ntolu neenee la, n be bula la i noo kaŋ. Ntolu le ɲanta n faŋo je la, jamaa le si n nafaa, jamaa le si n bondi, ŋa karte fayi wo party ye. Wo party ye sii ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye ɲiŋ kuruyaa bee bayi. Wo le mu UDP political party ti. UDP dammaa le si ɲiŋ monee bondi bankoo diŋolu la. Ate le si tiɲaaroo bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ɲinnu tu jee. Kuu jamaa le be tiɲaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ de. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ regulate noo, a maŋ loo noo. Adama duŋ naafuloo tiɲaa la doroŋ, a diyaata a ye ɲaameŋ. A maŋ bataa kuu, a maŋ bataa soto. A maŋ feŋ soto. A be miŋ ke la. Ali a jiibee, Lantoŋ Bontamba. Adama Barrow be tuluŋ kaŋ ne, ali te opposition ɲaatonkoolu moyi la diyaamu la ɲiŋ na de. Lantoŋ Bontamba, Adama Barrow ye a ke deputy ambassador in Russia. Lantoŋ Bontamba be moolu le kono, miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i kiitindi la le, itolu le bankoo diŋolu tilimbaliyaa. Mansakundaa ye white paper miŋ endorse, i sonta ko saayiŋ, i sonta ɲiŋ white paper la le, anduŋ i ɲanta ɲiŋ moolu samba la kiitiyo la le, fo i ko doolu ye i la dookuwolu bula. Ŋa a fo ali ye jaŋ, n ko ali ye ko, niŋ m maŋ i je kiiti boxoo kono, niŋ m maŋ i je withdraw from their job, i taata ŋa i je kiiti boxoo kono, ɲiŋ kuwo te ke la, a te taa. N nene ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, bii m be wo le kono. N ko ali ye ko Adama maŋ taa moo kiitindi la ɲiŋ kono, a be bankoo diŋolu le neenee kaŋ. Ko, a be neenee kaŋ ne ko, puru bankoo diŋolu si tenkuŋ, puru victimoolu be daameŋ, victimoolu si tenkuŋ, i kana diyaamu. Adama ye ɲiŋ ke wo le kamma. I ye moolu minnu na moolu tilimbaliyaa, aniŋ bankoo diŋolu minnu be kamfaariŋ, puru i seedee i kana diyaamu, i si a fo ko, saayiŋ mansakundaa pareeta le ka ɲiŋ samba kiitiyo la. I buka, i ye a fo, Deda Hydara wolu la family moolu diyaamuta, i ka i la kontaanoo sandi mansakundaa la baake le. Ok? Fenke, a tondi le, ɲiŋ youth coordinator, national youth coordinator. Na fenke a tondi le. Ɲiŋ ke, ɲiŋ miŋ ye a lipa nuŋ UDP nkoo ɲiŋ. I ye miŋ faa, wo fanaŋ diŋo funtita. A ko, a ye kontaani kuu baa le soto mansakundaa la karoo la, ɲaato taa baa ye wo le je jee ka a je ko, minnu ye a faa, i be i samba la kiitiyo la le. Bankoo diŋolu fanaŋ diyaamuta. Ok, i be ɲiŋ ne ɲini kaŋ, puru bankoo diŋolu si diyaamu, i si kontaani, i si tenkuŋ, i kana ɲiŋ kuwo noo kaŋ. Adama Barrow ye ɲiŋ ke wo le kamma. N sonta white paper la le, minister naata diyaamuta. Bari ɲiŋ white paper te implement la ɲiŋ bankoo kaŋ, a te ke la, ŋa a fo ali ye le. N ko ali ye ko niŋ a be ke la, Jaamaanoolu be n na moolu kiitindi kaŋ ne. Anduŋ i maŋ Jaamaanoolu buutee, Gambianoolu le buutee. Miŋ na janniŋ Jaamaanoolu faŋo be kiitiyo ke la, ntolu te a ke la baŋ? Ntolu ɲanta n na moolu kiitindi la. Bari a fele hani saayiŋ i ye i fili jee. Wo koolaa, wo Lantoŋ Bontamba miŋ be problemoo kono, Adama Barrow ye wo le ke deputy ambassador ti Russia, a be a samba la Russia, a be taa sii la jee. Moo miŋ ɲanta taa la kiitiyo la. A be TRRC recommendation le kono. Saayiŋ i ye wo taa i ye a ke ɲaatonkoo ti. I ye a miira Gambia be taa la noo ɲaadii le? I ye a miira Gambia diminnaa be baŋ na m bala ɲaadii le? Niikuyaa be baŋ na m bala ɲaadii le? Niŋ niikuyaa be le ntolu bala, Adama Barrow ka a lafaa. Niŋ niikuyaa be m bala, Adama le ka a lafaa. Niŋ Adama ye a lafaa, ŋa miŋ fo ali, opposition minnu ɲanta diyaamu la ka a je ko, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, ɲiŋ ɲanta follow up la le to international level. Opposition ɲanta diyaamu la le, safeeroo ke. UN, EU, UN, AU, ECOWAS, ka safeeroo ke ka a fo i ye ko, bankoo be ɲiŋ problemoo le kono. Mansakee fele a ye moo tomboŋ miŋ be tilimbaliyaa kono. Miŋ ye a loŋ ko i ye moolu le massacre jaŋ, i ye moolu le buutee jaŋ, i ye i tocoo, i ye i faa, i ye dampoŋolu kati, i ye keeyaalu niŋ i la musuyaalu tiɲaa. A ye wo le taa employ koteke. A be joo kaŋ bankoo la naamoo la, bankoo diŋolu be naamoo miŋ joo kaŋ puru i ye bankoo dookuu. I be moo faalaa niŋ moo tilimbaloo niŋ moo buuteelaa taa la kaŋ, i be a joo kaŋ wo le ye a employ. Opposition le ɲanta ɲiŋ kele la. Ntolu la wuuroo dammaa te a bondi la. Opposition le ɲanta ɲiŋ bondi la n kaŋ. Adama Barrow. Opposition ɲanta loo la ɲiŋ noo kaŋ de. Janneh Commission la recommendation o, hani niŋ a maŋ tara noo, a maŋ implement. Bari wo moolu minnu be system o kono, suuɲaaroo niŋ tapaleyaa ke, diyaa kuwo ye bo system o kono. Opposition la ɲoo ke, safeeroo ke, ka bankoo la ɲantoo kele, ka a je ko Adama be miŋ taa ye bo jee, diyaa kuwo ye pressure soto. Bari Adama maŋ pressure soto. Hani niŋ i ye a je saayiŋ, hani saayiŋ, niŋ i ye a je, duniyaa moo doolu ka Adama Barrow la mansakundaa sponsor. Opposition le be deeriŋ. Niŋ i ye a je sponsor faŋo ka naa faŋo domandiŋ. Saayiŋ, i ye a loŋ moo jamaa ye sponsor stop Gambia kono. Bari domandiŋo miŋ faŋ ka naa, niŋ i ye a je a ka naa, opposition le be deeriŋ. Niŋ opposition le diyaamuta ka challenges ke, ka safeeroo ke ɲiŋ international communities ɲolu to, Adama Barrow te sponsor faŋo soto la duniyaa bankoo kaŋ. Ali a jiibee, nene ŋa a fo ali ye. Niŋ ali lafita opposition fuuriŋo je la, nafaa te miŋ laata Gambia bankoo kaŋ. Senegal fele, opposition bee laata ɲoo ke Macky Sall agents. Opposition laata ɲoo ke Macky Sall agents. Janniŋ ɲinnu be malu la Adama Barrow noo kaŋ, opposition minnu taata Adama noo kaŋ, i maluta. Janniŋ i ke be coalition o form la against Adama Barrow government, because coalition i ka a form muŋ ne la, i ka a form to against the government. I ka a form wo dammaa le la. Fo niŋ i ye coalition o fanaŋ form, i bi naa labaŋ na laa la Adama kaŋ ne baŋ, m maŋ a loŋ. Kaatu wo miiroo le be i la. Baawo itolu be miiroo miŋ be, wo le mu UDP te win na jaŋ ɲaameŋ. Bari janniŋ i ka coalition o form, UDP konnanteyaa kamma i ye coalition o form. Ali te a laa UDP kaŋ, the biggest political party miŋ ye a loŋ ko ali te a tarandi la noo, fo ali ye faa. Ali te i la darajoo tarandi la noo, moo miŋ be i bulu, ali te i bondi la i noo kaŋ. Because bankoo diŋolu be jee kaŋ ne saayiŋ. Bankoo diŋolu ye a loŋ ne ko UDP dammaa le si bankoo bondi noo. Hani minnu buka a support, bankoo diŋolu minnu be freedom o fight kaŋ, ye a loŋ ne ko UDP dammaa le be bankoo diŋolu la ɲantoo kele kaŋ. Woto ntolu ɲanta karte fayi la UDP le hani niŋ n te jee. Ŋa ɲiŋ fo ali ye. Bankoo diŋolu ye a je le de. Ali coalition o form, ali dammaa le bi taa campaign o la. Taa laa UDP kaŋ, ali be laa ɲoo kaŋ, walla hani m maŋ a fo ali ye coalition faŋo form. Bari be with UDP, support with UDP. I si a je ko ali ye challenging ke against central government, sitting government, ka i expose bankoo diŋolu ye ali minnu be taama kaŋ. Bari ke ka taa coalition le form. Ntolu bee ŋa a loŋ ko moo te ɲiŋ bulu, bankoo bee ye a loŋ ko moo te ɲiŋ bulu. Moo be miŋ bulu, wo le mu UDP political party. Senegal ye coalition o form le. Taa i be miŋ ke Macky Sall la. Wolu le lafita i la bankoo la, wolu le la opposition ka loo ka i la bankoo diŋolu la ɲantoo fight. Bankoo diŋolu be bataandi niŋ tooroo miŋ kono, wolu le la opposition ka wo kele. Ŋa a je le Ousmane Sonko, luŋ wo luŋ a be diyaamu la, luŋ wo luŋ a be diyaamu la. I ye faniyaa miŋ laa Ousmane Sonko kaŋ, i ye jeenoo miŋ bee laa a kaŋ aniŋ kuriyaa, niŋ Ousmane Sonko moo doo ti, tendaa murunta kooma. Bari a ko no, a be bankoo le kele la, bankoo diŋolu ye i la ɲantoo soto. Anduŋ moolu ye a support a kaŋ ne, opposition le ye a support a kaŋ ne, i bambuta a kooma. Opposition faŋ ka loo ka a je ko Ousmane Sonko la ɲantoo ɲanta dii la le, a maŋ ɲaŋ na tilimbaliyaa arrest la, a maŋ ɲaŋ na kuu maŋ ɲaŋ na ke la a la miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. Bari ntolu la jaŋ, bii bii la niŋ Adama Barrow ye Ousainou Darboe arrest, opposition political party minnu loota, i be taa la, i be i doŋ na, i be a celebrate, i be dance ke la. Wo le be diyaa la i ye. Tiliŋ te ɲinnu kono miŋ be a fo la Ousainou nene ye n neŋ ne, walla a ye nene kuma fuuriŋolu le fo n ɲe, walla Ousainou nene agents le, a te i kono. Itelu be Ousainou Darboe maa la a ɲaa kaasi la, niŋ a pasita a ye respond. Niŋ a pasita le a ka respond. Bari i si Ousainou maa saŋo taa, i be a maa la a be deeriŋ. Niŋ a pasita le a ka respond. Wo fanaŋ nendiroo le ka a tinna a ka jaabiroo ke. A la jaabiroo faŋo moo, bari moo jamaa la a neŋ jee a ɲaa kaasi la de. Bari a ka doolu jaabi le. Yoo, bari opposition be jaŋ, nafaa te i la, ka loo ka mansa maakoyi, ka kodoo ɲini a bulu, a be motoolu dii la, a jiibee a ye motoo miŋ bee dii i la, a maŋ a buusi i la. A ye motoolu le dii i la jee, niŋ i ye wo motoolu le boruŋ boruŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I niŋ motoolu le campaign ke Adama Barrow ye, opposition political party. I loota ka mansa challenge, a ye i ban. A ye i ban, wo struggle te case, i taata luwaa to i ye a win. Wo koolaa koteke a ye motoo dii i la ko i ye campaign ke n ɲe. I taata campaign ke wo mansakee. Opposition be jee. Ali ɲiŋ jiibee, ɲiŋ ɲoŋ diŋ fuuriŋyaa le be keeriŋ. Ɲiŋ ɲoŋ barakantaŋyaa le be keeriŋ. Ɲiŋ ɲoŋ jawuyaa niŋ konnantaŋyaa le be keeriŋ. I ye a miira ɲinnu ye bankoo kanu, ɲinnu maŋ bankoo kanu. Opposition te ɲinnu kono miŋ ye bankoo kanu. Ɲinnu ye bankoo koŋ ne, i maŋ lafi bankoo la ɲaato taa la. Opposition le ka a tinna bankoo ka taa ɲaato. Opposition le ka a tinna mansa ka dookuwo ke. Niŋ opposition ka laa mansa kaŋ, mansa be tiɲaaroo la, moolu la baluwo niŋ feŋo bee be koleyaariŋ. Ite opposition political party ka mansa maakoyi le koleyaa lafaa kuu bankoo diŋolu kaŋ. Bankoo diŋolu be kumboo la baluwo la, i be kumboo la jaatikendeyaa la, i be kumboo la dookuwo la, i be kumboo la senoo bundaa la, i be kumboo la naafuloo la bundaa la, i be i la naamoo joo la, a te i nafaa la feŋ na. Adama be tuluŋ na n na kodoo la, a diyaata a ye ɲaameŋ. A be motoolu luwaasi la, i be kodoo dii la moolu la, i be miliyoŋolu dii la moolu la. Ali ɲaa be a la. Alitolu fanaŋ taata naki Adama la, alitolu political party ɲaatonkoolu. I ka motoo dii ali la, i ka kodoo dii ali la. Ali ka boriŋ boriŋ. Bankoo diŋolu be konkoo niŋ mindoo niŋ kurantaŋyaa niŋ jintaŋyaa niŋ silantaŋyaa kono. Jamaa le ye wo saabu, opposition leadersolu le ye a saabu, Adama Barrow be tilimbaliyaa kaŋ bankoo diŋolu la. Minnu ɲanta m bondi la a kono, wolu le ye a saabu Adama be tilimbaliyaa kaŋ bankoo diŋolu la. Wo le ye a tinna n ka ali ye ko, ali a jiibee, n ka exemple miŋ dii ali la, ali si a jiibee. N na kumoo ka a tooɲaa, niŋ n ka wo le fo ali ye, ali si a jiibee. I ye opposition political party baa daŋ ne. I taata laa Adama kaŋ, i ka a support. Adama ye motoo dii i la, i ka i support. I ye moolu mayi palaasoo to jaŋ ne. OJ, Mai Fatty, i ko i ye corruptionoo niŋ suuɲaaroo le ke. Bii wolu le ka Adama Barrow support moo bee ti. I ko i ye suuɲaaroo le ke, i ye corruptionoo le ke. Bii wolu le ka taa laa wo mansakee baa support kaŋ. I ko i maŋ lafi UDP le ye win, i maŋ lafi Ousainou Darboe le ye bankoo mara. Banku diŋolu, ntolu si wuli noo minnu ka n na daamoo joo, ntolu naamu joo la le, ntolu le ɲanta n faŋo jiibee la. N be n faŋo jiibee la ɲaadii le? Jamaa le jarata ntolu ye ka kartee dii a la. Jamaa le jarata ka a faasaa, jamaa le jarata ka a tambindi. Jamaa le be bankoo la interestoo noo kaŋ. Jamaa le te kodoo noo kaŋ, a maŋ haadumi ka kodoo noo kaŋ. Jamaa le lafita wo la. Ousainou Darboe bii, Adama Barrow be temboo miŋ to, niŋ Ousainou Darboe ye a call téléphone, wallahi call miŋ ka a la, a ka a ye ko n lafita i ye murundi palaasoo to. Adama Barrow be Ousainou Darboe murundi la palaasoo to. Because a be lafi la a kuŋo le ye sumuyaa. Bii m be temboo miŋ to, niŋ Ousainou Darboe ko Adama Barrow ye n lafita i ye n employ, Adama Barrow be palaasoo dii la a la diyaa kuyaa. Bari Ousainou maŋ tara palaasi noo kaŋ. Ousainou te kodi noo kaŋ. Ousainou Darboe be miŋ noo kaŋ, bankoo diŋolu be i la dahaa soto la ɲaadii le. Bankoo la naamoo be bankoo diŋolu dahandi la ɲaadii le. Bankoo be dookuu la ɲaadii le pour bankoo diŋolu dahaa. Bankoo diŋolu la baluwo be sooneyaa la ɲaadii le. Ousainou Darboe be ɲiŋ ne noo kaŋ. So wo le n ka ali ye ko, ali ɲanta ka diyaamu, ali bo deeriŋ. Wo le na kunuŋ na diyaamoo, ŋa a tandi Ousainou Darboe la ko, Pa B ɲanta funti la le a ye diyaamu. Pa B ɲanta diyaamu la le waati niŋ waati, hani a maŋ ke waati wo waati ti. A ka diyaamu le waati niŋ waati, bari a ka jamfa ɲoo la le. Bari ntolu ko karoo kono, hani a be ke la kari wo kari siiɲaa kiliŋ ne ti, m be lafi la a ye diyaamu. Because duniyaa bee le ka i lamoyi Ousainou na, Gambia bee le ka i lamoyi a la, a be kuu wo kuu to moolu ka i tara a kooma le, anduŋ a moolu ka a bambu le fanaŋ. So a be laariŋ teŋ. Ali be jawuyaa loŋ na daameŋ ko, konnanteyaa niŋ jawuyaa le be jee aniŋ haasidiyaa. Adama Barrow be mansakundaa miŋ dictate kaŋ, wo le ko, i niŋ IEC ko, parti kaari maŋ qualified ka loo, ŋa a disqualified. I taata nomination le ye disqualify. Parti jelu le disqualified ko miŋ maŋ ɲaŋ na loo la, parti jelu? Wo parti minnu ye a loŋ ko i ye disqualified, kamfaariŋo bota jee, wolu le taata laa Adama Barrow kaŋ. Doolu taata kiitiyo la, fo i la kiitiyo win. Hani wo i taata laa Adama Barrow kaŋ. Hani wo Adama ye motoo dii i la i ka campaign ke a la. Ousainou Darboe ye jamaa le baŋ, a maŋ moo baŋ. I taata nomination, Ousainou taata nomination la. I ye Ousainou na baanoolu foloo kurukuru. Pour i be Ousainou Darboe condemn la ɲaadii, i be a baŋ na ɲaadii le. I ye a loŋ ko wo te work la. Niŋ wo ke a be ke la, fitinoo le be ke la. I ye wo tu jee. Bankoo diŋolu ye i muɲa ɲaa wo ɲaa, bari niŋ i ko i be Ousainou baŋ na, a te loo la. A be ke la fitinoo le. Saayiŋ, i ye wo tu jee. Saayiŋ, i ye miŋ ne ke saayiŋ, i ye a loŋ ne fanaŋ ko duniyaa moolu be diyaamu la wo fanaŋ na le, i be Ousainou baŋ na ɲaadii le, miŋ be a tinna i be a baŋ na. So, i ye wo tu jee ko, saayiŋ m be miŋ ne ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i fele ye ntolu baŋ, bari n baŋ ɲaa wo ɲaa Ousainou Darboe niŋ UDP konnanteyaa kamma, saayiŋ ŋa taa ntolu landu Adama Barrow kaŋ. Ali ɲiŋ jawuyaa jiibee, ali ɲiŋ posonoo jiibee doroŋ, ali ye a analyse, ali faŋo la miiroo ye ɲiŋ dii ali la. Miŋ ne na ɲiŋ be ke la, i ye moo jawuyaa fo ka baŋ, a naata muruŋ a ka laa i kaŋ. Adama Barrow ye niŋ IEC ye ɲinnu baŋ ɲaa wo ɲaa, i ye i la kodoo use ɲaa wo ɲaa, bari hani wo i taata laa Adama kaŋ koteke, ka moo kele miŋ ye a loŋ ko, wo buloo maŋ a duŋ, a siŋ maŋ a duŋ, wo maŋ diyaamu i la kuwo faŋo la sako i si a baŋ. Saayiŋ i niŋ dulaa le jiibee. Gambia be taa kaŋ teŋ ne. Saayiŋ opposition la noo nafaa le. Bii opposition kiliŋolu, bankoo diŋolu sawoo loota wolu le la. Wolu le waaɲaarita ko niŋ Buwa niŋ a jaburuta, ko Yaya Jammeh ka Buwa jaburundoo miŋ ke. Bii wolu le jaburuta i be diyaamu la. Niŋ i taata CA, Ismaila Ceesay la parti to, i dammalu le be ɲoo waaɲaari kaŋ, i dammalu le ka diyaamu ɲoo ye, i dammalu le ka a fo a ke teŋ, a ke teŋ tendiŋ. Saayiŋ kulloo bee waaɲaari. Niŋ i naata Batili la karoo la, Batili be diyaamu la, a be petepete la. Niŋ i taata APRC, Fabakary Tombong Jatta la karoo la, wolu fanaŋ diyaamuta i ye ɲoo waaɲaari waaɲaari, i ye ɲoo dundiŋ dundiŋ. Saayiŋ i dammalu le be jaburu kaŋ. Niŋ i naata NCP, wolu fanaŋ be diyaamu la, i kamfaata, saayiŋ i fele i bee tenkunta. PPP be wo le ɲaama. NCP nkoolu loota jaŋ ne ko i ye a je le ko NPP lafita i la parti le tee la. NCP. I ko NPP lafita i la parti le tee la. Moo wo moo lafita itelu la parti je la, sirifu ko i si kuwo bee ke a la, bari niŋ i ɲaa la NCP la, ke ka tee, wo tele ka je ko tiloo. So NCP nkoolu fanaŋ kamfaata. Parti toobaalu minnu laata a kaŋ, nafaa te minnu, wolu bee taata laa a kaŋ. Ŋa a fo bankoo diŋolu ye ko, ɲinnu be ali nene kaŋ, itolu ka alitolu ke businessolu ti. Kumakaŋo miŋ ɲinnu ka a fo ali ye ko ŋa party loo, ŋa naa mansa challenge, wo te ɲinnu kono. Miŋ be ɲinnu kono wo le mu, Ousainou Darboe niŋ UDP be fo la ɲiŋ bankoo la ɲaadii le. I si a je bankoo ye tu mantooroo kono. I si a je bankoo ye tu ŋataŋo kono. I si a je bankoo ye tu boorintaŋyaa kono. Bankoo ye tu filoo kono. Bankoo la naafuloo ye kasaara. Atelu minnu ka naamoo joo, wo le be ɲinnu bulu, wo miiroo le be ɲinnu bulu. Miiroo miŋ be atelu bulu, atelu minnu ka ɲinnu support, atelu minnu ka ɲiŋ partiilu support, wo le mu bankoo be faliŋ na ɲaadii le. N fanaŋ ŋa moo doo soto le miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ bankoo ye, ka a je ko bankoo ye faliŋ. Wo le be atelu supportersolu bulu. Bari ali la ɲaatonkooloo, wo te ali bulu de, wo te wolu bulu de. Miŋ be wolu bulu wo le mu, ntolu be kodoo soto la Adama Barrow bulu ɲaadii le, aniŋ UDP m be a condemn la ɲaadii le. Kaatu UDP, niŋ i ye itolu challenge, Ousainou Adama Barrow, a ka diyaa a ye le. Niŋ i ye UDP challenge, i ye duŋ UDP koŋ, i ka kumoo fo i ma, a ka diyaa Adama Barrow ye le. Wo le naa Mai Fatty wolu bee funtita ko, Ousainou Darboe te win na jaŋ, Ousainou Darboe te sii la jaŋ. Moolu ye wo fo, political party ɲaatonkoolu ka wo fo. I ka a fo miŋ kamma wo le mu, Adama Barrow be ite maarii tomboŋ na ɲaadii le, a ye palaasoo dii i la, i ka a fo wo le kamma. Niŋ wo nte, Adama Barrow le ye Mai Fatty bayi palaasoo to, i ko a ye corruption le ke jee. Ousainou Darboe maŋ a bayi de. Ousainou Darboe sympathize a ye faŋ, wo barafaata a ye le, fo diyaamuta a ye. Bari bii a ye Ousainou ne ke a jawoo ti, bii a ye Ousainou ne taa ko a te win na, a jaakaloo warata baake, ali ɲiŋ dulaa jiibee doroŋ. Wo naŋ ka ali ɲiŋ poosondiŋo jiibee. Moo miŋ ka i jawuyaa fo a maŋ a maabo, a ye i malundi bankoo bee teema. Miŋ ye i ɲiiɲaa fo a ka i support, ka i maakoyi, ka a je ko, ŋa muɲa doroŋ, ɲaato bi jee le. Ite ye wo maarii le ke i jawoo ti, miŋ mu i jawoo ti, i ye a ke i ɲiŋo ti. Wo le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow fanaŋ ka mansakundaa samba wo le ɲaama. Adama ka bankoo diŋolu samba wo le ɲaama. Minnu ye dookuwo ke Adama Barrow ye, minnu bataata a ye, minnu ye campaign ke a ye, i ye ɲoo baadaŋ a ye, Adama ye wolu tu jee le, minnu maŋ bataa a ye, Adama ye wolu tomboŋ, a ye palaasoo dii i la. So Adama Barrow be teŋ. So opposition olu, ɲiŋ bankoo kaŋ i be operate kaŋ teŋ. Saayiŋ, political party minnu ka loo bankoo kaŋ, i la ɲaatonkoolu minnu ka party loo, moolu ka bula i noo kaŋ. I ka sanda kumoo le fo i la moolu ye minnu ka bula i noo kaŋ. Itolu miiroo miŋ be itolu bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko UDP te ɲiŋ bankoo mara la jaŋ, Ousainou Darboe te ɲiŋ bankoo mara la jaŋ. Wo miiroo le ka tara wolu bulu. Kiliŋ, siikuwo be a kono, ka a je ko Mandinkoo te mara la jaŋ. Fula, konnanteyaa bi jee, ka a je ko Ousainou Darboe te mara la jaŋ, UDP te maraloo ke la jaŋ. Saba, ka loo ka a je ko, hani niŋ a tara nuŋ ko bankoo bee be tiɲaa la, bari n te soŋ na Ousainou Darboe ye marali ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲinnu ka party loo niŋ ɲiŋ miiroo la, jawuyaa, i ka party loo niŋ wo miiroo la. Wo le naa, i ka ɲiŋ peeseŋ soto noo, i ka laa Adama Barrow kaŋ niŋ karte fayoo siita. Miŋ na i be laa la mansa kaŋ miŋ be tiɲaaroo la. Moolu ka loo i ka a fo ko Adama be a tiɲaa la, bari m be a support la le, kaatu m maŋ lafi UDP la mara. Miŋ na mu UDP ye miŋ ne ke ɲinnu la, jamaa le si a fo noo. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ si a fo ko UDP ye kuu jawoo le ke ɲiŋ political party kaari la. UDP ye political party kaari neŋ ne, walla a konnanteyaa le. Moo te a fo la noo ko Ousainou Darboe ye political party kaari neŋ ne, walla a konnanteyaa le. Niŋ i ko i be party loo la, niŋ Adama Barrow balanta, Ousainou Darboe be diyaamu la, a be a fo la a la right loŋ pour a ye party loo. Mansakundaa maŋ sembe soto pour ka ɲiŋ condemn a kana party loo. Bankoo la loi le ye ɲiŋ empower pour a ye party loo. Ousainou Darboe be support la le faŋ. Bari miŋ na itolu ka funti ka Ousainou against technically, wo le be i bulu. Bari niŋ ali ye a jiibee, wo le naa Adama Barrow jututa banku diŋolu la. Because a loŋ ko political party minnu ka loo, wolu buka ate batandi. Wolu naata ka opposition political party doo le challenge. Wolu ka UDP kele, ka UDP kele ka a jiibee, UDP be fo la siiraŋo la ɲaadii le, walla UDP be faa la ɲaadii le. Wo le naa Adama Barrow maŋ keyaa. Wo le naa Adama te faɲa la noo tiɲaaroo la ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ tilimbaliyaa, aniŋ mismanagement of public fund. Adama te ɲiŋ bee bula la noo. Because why? Adama Barrow maŋ pressure soto. A maŋ challenge soto from the opposition political parties. Wolu dammalu le ka loo ka ɲoo kele, ka ɲoo challenge. Niŋ i ye ali jiibee ɲiŋ campaign miŋ tambita, Adama ye naafulu tiɲaa miŋ ke, aniŋ political party miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow niŋ mansakundaa tafawuta, ka a je ko i maŋ ɲaŋ na loo la, i maŋ qualified. Wo moolu le faŋo taata laa Adama Barrow kaŋ, ali ɲiŋ jawuyaa jiibee le. Ousainou Darboe maŋ a fo moo kana loo. Adama Barrow, niŋ i ye a je UDP la kuwo ka Adama Barrow dimi, Adama Barrow ka a je ko UDP loŋ political party ti miŋ si a bondi noo siiraŋ kaŋ. UDP loŋ political party ti miŋ be looriŋ tooɲaa kaŋ. UDP la tooɲaa fo ka fact noo kaŋ ka a je ka establish. Hani i buka a ke waati wo waati. Bari Ibrahima Dibawolu doolu ka a ke le, Modou Sabalolu ka a ke le, na moo kiliŋ kiliŋolu ka funti le ka diyaamu, Ousainou fanaŋ na diyaamoo maŋ siyaa, bari a ka diyaamu one at a time, a je ko UDP dammaa le si muru, aniŋ i be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Wo jarata Adama Barrow niŋ NPP ye, i ka UDP respond from the truth to the lies. Okay? I ka tooɲaa taa, i ka a faliŋ faniyaa la, ka UDP accuse ka allegation o laa a kaŋ. But NPP diŋo faŋo jamaa baa le be wo understand kaŋ ko tiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ, a bee mu tooɲaa le ti. UDP ka miŋ fo, a bee mu tooɲaa le ti. Saayiŋ ɲiŋ bee le bulata a kono. NPP ka respond miŋ ke to UDP la message o, itolu ka faniyaa le fo, UDP le ka tooɲaa fo. Party diŋ doo jamaa le ye a understand saayiŋ NPP koolu kono. UDP be tooɲaa miŋ fo kaŋ, itolu ka wo tooɲaa le taa i ye a faliŋ, i ye a buŋ faniyaa la, Puru itolu be loo kuu la ɲaameŋ. Wo le ye i bula ɲiŋ bee fo la, detoo niŋ bataa, UDP mu Mandinka party le ti. Niŋ i wulita i be Joolaa le bayi la jaŋ, i be Sarakuloolu le bayi, i faŋo ye a loŋ ko, i ka miŋ fo, i ka faniyaa le fo, a maŋ ke tooɲaa ti. Political party te tara jaŋ miŋ be moo bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ be sii bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ, i niŋ siyolu be dete bankoo miŋ. So, i ye a loŋ ko faniyaa loŋ, bari i ko, i be tooɲaa miŋ fo kaŋ, niŋ n maŋ wuli moo fula siŋo la ŋa faniyaa laa ɲinnu kaŋ, ka i tiɲaa niŋ neŋo niŋ faniyaa la, i be n batandi la baake le, wo le ka NPP bula faniyaa fo la against UDP. So, Gambia be taa kaŋ teŋ ne. Bari niŋ ali ye a jiibee, opposition political party minnu bi jaŋ, i la lonkaŋo mu miŋ ne ti, i la miiroo mu miŋ ne ti, i la taarambuloo mu miŋ ne ti. Saayiŋ wo le ɲanta loŋ na foloo. Miŋ ne mu i la miiroo niŋ i la taarambuloo niŋ i la naaraŋo ti. UDP, minnu ne ɲiŋ political party ka loo, i ka UDP challenge. Minnu ne ka a je ko UDP te maraloo ke la jaŋ, political party ka a fo le. Ŋa a moyi Mai Fatty la le, m maŋ a laŋ political leader jamaa, i ko Ousainou Darboe te mara la jaŋ. Minnu ne be wo fo la. Political party miŋ ye a loŋ ko a be keloo kaŋ bankoo la dahaa le, bankoo be problemoo le kono. Wo be struggle kaŋ ka a je ko ɲiŋ bankoo ɲanta faliŋ na le. Niŋ atolu bee maŋ dete wo la, ali ye wo political party maakoyi. Ka a je ko Adama be miŋ na, a ye bo jee. Moo bee be Adama challenge na. Adama be bo la noo ɲiŋ tilimbaliyaa la ɲaadii le bankoo kaŋ? Adama be fiririŋ baake le. Adama ka a je le ko bankoo diŋolu be wuuroo miŋ na, i te kuu noo la a la. Wolu be wuuru kenseŋolu la doroŋ. Political party minnu si a challenge, ka a je ko niŋ ɲinnu ye n challenge, internationally moolu be i lamoyi la le. Duniyaa kono moolu be i lamoyi la le. Duniyaa bantalankoolu minnu ka maakoyi ke, i be i lamoyi la le. Because opposition la diyaamoo, duniyaa bantalankoolu ka a record le, UN ka a record le, EU ka a record le, ECOWAS be a record la le. Ka a je ko opposition be diyaamu kaŋ baake le in the Gambia, ka a je ko bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ aniŋ siloo maŋ taa. A ka record down ne, and i ka i la fact finding ke le through the messages of the political parties in that country. Political parties olu la diyaamoo bankoo kaŋ, UN niŋ EU niŋ ECOWAS niŋ international stakeholders olu minnu be keriŋ, aniŋ international donor ka bo daameŋ to, World Bank niŋ dulaalu to taariŋ. Ka a je ko kodoo be kasaara kaŋ, ali ka naa kodoo miŋ samba, a buka bankoo nafaa, Adama niŋ cabinet ka a ke i la haajoo le. Ɲinnu bee ka monitor le, a ka follow up le. Through bankoo la opposition political party la diyaamoo, ɲiŋ ka follow up le. Bari ntolu la moolu ka tara deeriŋ. Niŋ i ye a je funtita, i taata social media, walla i taata radio station to, walla TV, i ka Adama Barrow le defense, ka wo le back. Saayiŋ duniyaa moolu be jutu la Adama la ɲaadii le? Hani i jututa a la, i be proof bondi la ɲaadii le? So ɲiŋ ne mu bankoo fo, Gambia be taa kaŋ teŋ ne. Opposition political party le ye Gambia tiɲaa. Bankoo diŋolu be struggle kaŋ ka Gambia bondi koleyaa kono. Wo le naŋ ka a je ko, ɲiŋ opposition political party minnu be bankoo kaŋ, moo kana i lamoyi i la sako i si karte dii i la, because itelu le be Gambia tiɲaa kaŋ. Niŋ i wulita i ye i la part play, ko bankoo diŋolu be struggle kaŋ ɲaameŋ ka diyaamu ka Adama challenge ka i la part play, bankoo be bo la ɲiŋ problemoo kono le. Opposition le ka bankoo samba. Opposition le ka bankoo faliŋ. Opposition le ka a tinna mansa ka dookuwo ke. Opposition le ka a tinna mansa ka a ke kuwo loŋ. Opposition le ka a tinna mansa ka loo luwaa kaŋ, luwaa miŋ ye a loŋ ko a ɲanta bankoo diŋolu dahandi la. Bari jaŋ luwaa si tiɲaa. Ali a jiibee, UDP ye petition o samba High Court. High Court ye a bayi deliberately, opposition political party bee be deeriŋ tek. I ye a muta ko UDP dammaa la soo loŋ ɲiŋ ti. Ok, ko UDP dammaa la soo loŋ ɲiŋ ti. Bii, wo tiɲaari kiliŋo le be continue kaŋ bankoo kaŋ. Wo luwantaŋyaa kiliŋo le be continue kaŋ bankoo kaŋ. Wo ka moolu la rights seize, aniŋ ka moolu la right deprive from the right path. Wo le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. So bankoo diŋolu bee le be detoo kono. Feŋ te fo luwaa tiɲaa niŋ luwantaŋyaa miŋ bi jaŋ. Feŋ te fo IEC ye tilimbaliyaa miŋ ke, wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ok, ŋa muruŋ back to UDP koteke. Political party ka loo bankoo kaŋ ɲiŋ ne kamma ko mansa miŋ bi jee a be tiɲaaroo la. So wo ka bankoo diŋolu kamfaŋ ka political party form, opposition political party form, ka wo mansa challenge. Bari niŋ ali ye Gambia jiibee, Gambia la political party minnu ka form puru ka mansa challenge, wolu buka form ka mansa challenge, wolu ka naa mansa noo kaŋ kodi ɲinoo la. Ŋa political party form, niŋ n na wo moo dantaŋo, niŋ a ye n je doroŋ, a si sila, a si a fo n ye ko, walla n si taa ŋa a fo a ye ko n be laa la i kaŋ ne, a ye kodi baa dii n na ŋa a ke n na account to. Gambia la political party le, wo le Adama Barrow ɲaa dunta Gambia noo la political party la. Wo le naa miŋ ye muta feŋ ti a jututa i la le, because a loŋ ko nafaa te i la. Niŋ nafaa be political party la, bii Adama Barrow be kuu doo ke kaŋ, a te a ke la. Niŋ political party le be i la dookuwo ke kaŋ, bii Adama Barrow be kuu doo ke kaŋ bankoo la, a te a ke la. Gambia kodoo miŋ dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ duŋ Yaya Jammeh waatoo, political party be deeriŋ, i buka feŋ fo moo ye. Adama Barrow niŋ mansakundaa be naafulu tiɲaa miŋ na, corruption be mansakundaa kono. Port ye ɲiŋ kodoo miŋ bee tiɲaa, fo i sonta ko tiɲaaroo keta jee le, opposition be deeriŋ, bankoo diŋolu le ka keloo ke i faŋo ye. Gambia diŋolu le ka keloo ke i faŋo ye. Wo, niŋ Gambia diŋolu be keloo ke la i faŋo ye, Adama buka ntolu muta feŋ ti, a ka a je le ko n be diyaamu kenseŋo, because n te kuu noo la. A ka a je le ko n be diyaamu kenseŋo, n te kuu noo la. Bari political party lu niŋ wolu le saŋarata ko Ousmane Sonko be Senegal ɲaameŋ, i be diyaamu la, i be mansa challenge, a be tiɲaaroo miŋ na i be a laŋ kenema la. I be a muta la, i be a bula la, strike be ke la bankoo kaŋ, moolu be wuli la, i be fitinoo ke la. Adama Barrow be a ke kuwo loŋ na le. Bari Adama ye a loŋ ko wo te ke la jaŋ. A ye a loŋ ne ko political party miŋ nafaa te wolu la. Wo le naa a ye nene, biriŋ campaign o siita, I bee taata laa kaŋ, i ko i ka UDP le kele. Ɲiŋ ɲoŋ masiiba le be keriŋ. Political party le be bankoo kaŋ, bankoo be tiɲaa kaŋ, a be kasaara la, n bee ɲaa be a la. I ko i ka taa laa wo mansakee le kaŋ, i ka naa opposition political party doo kele. So, niŋ i ye a jiibee, kuu le be i kono, wo le ye i party loo. Niŋ i ye a jiibee, miiroo le be i la, wo le ye i party loo. Niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ bankoo la faliŋo be koleyaa la baake le. Because mansakee ɲanta challenges miŋ soto la, a ɲanta detoo miŋ soto la, a buka wo soto from the leaders in that country, miŋ be a challenge hardly, ka a je ko bankoo ɲanta dookuu la, bankoo ɲanta faliŋ na le. Wo le Adama be tuluŋ kaŋ ntolu la. Wo le Adama be tuluŋ kaŋ ntolu la, a diyaata a ye ɲaama, a ko le ke n na, a je ko n te kuu noo la jee. Ɲiŋ ne be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo be taama kaŋ teŋ. A kuwo balafaa warata baake. Niŋ i ye a jiibee, oppositionolu bankoo kaŋ, opposition political party la ɲaatonkoolu ɲanta ke la karannaa le ti. Mansa ɲanta sila la i la le. Mansa ɲanta sila la i la le fo labaŋo la, a ka i kuu fanka baa kono. Mansa ɲanta sila la i la le fo labaŋo la, niŋ a be kuruyaa ke kaŋ, a ɲanta a loŋ na ko n be ɲiŋ kuruyaa miŋ ke kaŋ a be fo la le. Anduŋ niŋ a be fo la, bankoo diŋolu be a loŋ na n daajikoo to le, anduŋ niŋ i ye a loŋ n daajikoo to, a be n batandi la electiono, anduŋ a be jari la fanaŋ bankoo diŋolu ye n bondi. Opposition political party ɲanta a la taarambuloo la, a ɲanta mansakundaa understand na le, ka mansa expose. Bari niŋ ali ye a jiibee ntolu la Gambia political partylu, opposition political partylu, wolu maŋ Adama Barrow batandi. Adama buka bataa i la kuwo la, a buka dewu i la kuwo la. Adama ka a je le ko kala te wolu la, kunte la. Adama sila party kiliŋ dammaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le UDP ti. Ok, UDP la, niŋ ɲiŋ political partylu minnu be jee, Adama maŋ wolu muta feŋ ti. Because oppositionolu, itolu le ka a tinna mansa ka daajikoo kuruŋo bula. Itolu le ka a tinna mansa ka faliŋ, itolu le ka a tinna mansa ka bankoo dookuu. Itolu le ka bula mansa noo kaŋ ka a je ko mansa kodi kaari naata le, mansa maŋ dulaa kaari dookuu. Oppositionolu le ka wo fo. Komi corona la kodoo. Corona la kodoo biriŋ a naata, Adama faŋo le ye a faŋo dii moolu la saayiŋ a ko kodoo naata le, corona kodoo, i ye a bee pasari pasari, a maŋ a loŋ a dunta le maa, a be commissionoo loo la le. Oppositionolu bee be deeriŋ tek, moo maŋ bula a noo kaŋ. Saayiŋ Adama le ye a faŋo dii n na saayiŋ ko kodoo naata le, a bee kasaarata. Bankoo le taa mu kodoo ti, Adama taa nte de. Niŋ i ye Adama la feŋo maa, a be samandi la, i niŋ a be kiitii la le, Adama Barrow. Niŋ i ye ate la feŋo maa, walla i ye a la feŋo tiɲaa, walla i ko i taata a la koridaa le kono, i ye suuɲaaroo ke a ye. Adama be baŋ, niŋ minister be bankoo la, niŋ a maŋ wo suuɲaa kaŋ ɲaa wo ɲaa, i be a tiɲaa kaŋ ɲaa wo ɲaa. Niŋ i taata Adama Barrow la suuɲaaroo, niŋ i ye i muta, i be i soroŋ na le. Wo mu ate taa le ti. Saayiŋ muŋ ne, itolu be bankoo taa suuɲaa la, bankoo diŋolu be deeriŋ, miŋ mu bankoo ɲaa le ti, wo le mu bankoo la executive, wo le mu political party la ɲaatonkoolu ti. Niŋ i naata politikoo la karoo la, hani i maŋ sii ka executive form. Bari ntolu la bankoo ka a kele, ka a kele ka n na freedom of fight, to fight our liberty, the liberation from the, you know, bad governance. Ka keloo ke ka n bondi marali jawoo kono. Niŋ i ye a jiibee, hani i maŋ join as a team. Bari n na executive minnu ye a loŋ ko i ɲanta keloo ke la ɲiŋ bankoo ye bondi koleyaa kono, wo mu political party la ɲaatonkoolu le ti. Bari jamaa le ka diyaamu jaŋ, jamaa le ye wo corona la kodoo noo biriŋ Adama Barrow diyaamuta. Adama Barrow be diyaamu kaŋ jaŋ. Adama ye bankoo la kodoo taa jaŋ ne, a ye campaigno bee ke a la fo UDP ye wo taa as a reference. Ka wo ke evidence o ti ka taa samba court. Opposition political party bee be deeriŋ ka taa i taata laa kaŋ. Because niŋ i ye a je n be ɲiŋ fo kaŋ, political partylu ka loo bankoo kaŋ miŋ kamma wo le mu ŋa bankoo taa,